Traditionnellement, au Laos, les agriculteurs brûlent les parcelles. Le brûlis permet de nettoyer les champs des mauvaises herbes et restitue une partie des éléments nutritifs pour les cultures. Pour répondre à la forte demande des marchés extérieurs, l'agriculture s'est intensifiée par la mécanisation et le recours aux intrants chimiques. Les sols labourés sont très sensibles à l'érosion. Sur les collines mises à nu, le sol est emporté par les eaux de pluie, il dévale les pentes jusque dans les rivières et les fleuves. Avec l'érosion, la fertilité des sols chute rapidement. Les champs ne peuvent plus être mis en culture. En aval, les diguettes, les casiers rizicoles, les ponts et les routes sont endommagés. Les paysans labourent pour lutter contre les mauvaises herbes et augmenter leur surface agricole. Mais cette pratique est rapidement devenue inefficace. Il y a de plus en plus de mauvaises herbes dans les champs labourés. Les surfaces cultivées sont chaque fois plus grandes. La main-d'œuvre familiale ne suffit plus pour cercler ces mauvaises herbes. Pour produire plus et mieux, tout en respectant l'environnement, une alternative existe. Elle s'appelle l'agriculture de conservation. อยู่ในหลักการเทคนิคนิเวศเกษตรกรรมนี้ที่พวกเขาได้จัดตั้งปฏิบัติผ่านมามีอยู่3หลักการใหญ่ที่สำคัญเนาะหนึ่งมานี่ก็ต้องมีบรรดาพืชคลุมดินหรือว่าบรรดาเศษพืชปกคลุมนาดินอยู่ตลอดเวลาสองมาแม่นว่าบ่มีการไถแล้วก็บ่มีการจูดและสามมาแล้วแม่นว่าเขาจะมีการปลูกพืชหลายชนิดหรือว่าปลูกพืชหมุนเวียนสลับกับพืชตระกูลถั่วเนาะโดยเฉพาะอยู่ในปัจจุบันนี้อยู่แขวงสยามบุรีนี่ก็ถือว่าปลูกสาลีนี้อยู่ตลอดเนาะสาลีอย่างเดียวนั่นก็หมายความว่าก็จะบ่มีการปรับปรุงนาดินการปรับปรุงดินให้ดีขึ้นมาได้จังซั่นเราจะค่อยมีการปลูกพืชหลายชนิดแล้วก็มีการปลูกสลับกับพวกพืชตระกูลถั่วเพื่อปรับปรุงดินเพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ขึ้นให้แก่ดินแต่กี้ให้โอ้ยเนี่ยเห็ดลายกว่านี้เนี่ยเห็ดน่ะเนี่ยเห็ดเนี่ยแล้วมันนี่มาใส่มะขวานี่เราบ่มีลายปานใดเนี่ยแล้วบนอันหลานมะขวานี่มันทำบ่ยานแดดเลยมันก็บ่ยากมันปลูกผสมกันเดี๋ยวนี้นี่นั่นล่ะก็เป็นดีว่าเรามาเฮ็ดอันนี้เราบ่ได้ใช้งานลายมาใส่มะขวานี่น่ะเทคนิคนิเวศเกษตรกรรมนี่มาจากไสแท้หรือว่าเป็นอะไรแท้เนาะเทคนิคนิเวศเกษตรกรรมนี่แม่นเทคนิคนึงที่ถอดแบบมาจากระบบของป่าเนาะบรรดาเศษพืชเก่าของปีกายนี่เนาะโดยเฉพาะก็เบิ่งว่าคุณภาพหรือว่าลักษณะการคุมของบรรดาเศษพืชที่มีอยู่ในนี้ของปีกายนี่ว่ามันดีขึ้นได้เนาะดีคือว่าหญ้าจะบ่เกิดขึ้นอยู่ในเขตนี้เนาะจะว่าโดยการปกคุมของบรรดาเศษนี้แต่ว่าเฮามาเบิ่งบัดนี้อยู่ในพื้นดินนี้ในสีดำนี่ก็เป็นการที่ว่ากำลังจะเน่าเปื่อยจะกลับกลายมาเป็นเฮ็ดให้ดินนี้เป็นสีดำหรือว่าจะสร้างบรรดาธาตุออร์แกนิกแมตเตอร์อยู่ในดินเนาะหรือว่าองค์ธาตุอยู่ในดินนี้แล้วมาเบิ่งเข้าไปลึกๆอีกตืมเวียกของสิ่งที่มีชีวิตอยู่ในดินนี่เนาะจะเป็นพวกขนาดใหญ่เนาะที่เราเห็นอยู่ในนี้ก็เป็นพวกหอยขี้กระเดือนบ่สิเป็นแมงไม้สิ่งที่มีชีวิตน้อยๆนี้แล้วก็คันท่าว่าเป็นก้อนขึ้นในนี่ในเมื่อเวลามีฝนตกลงมานี่การเซอะล่างนี่ก็ Les techniques de semis direct ont été initialement développées en zone subtropicale par des agriculteurs brésiliens de l'État du Paraná il y a une trentaine d'années. Dans les années 90, Lucien Segui et Serge Bouzinac, chercheurs agronomes, ont transposé ces techniques dans d'autres milieux au Brésil sous des conditions tropicales, chaudes, humides ou sèches. Ils ont amélioré les premières techniques de semis direct en concevant les SCV et ils ont montré que ces systèmes pouvaient être adaptés à une grande diversité d'environnements. À l'heure actuelle, l'agriculture de conservation est pratiquée en Amérique du Sud et du Nord, en Europe,
au Canada et en Australie sur une surface totale de plus de 105 millions d'hectares.